Ann am priobadh na sùla, 's urrainn a h-uile rud atharrachadh. Ged a tha pàirt den sgeulachd seo ficsean, gu mì-fhortanach 's urrainn rudan mar seo tachairt. Is mise Dalal. Rugadh mi ann am Palestine agus ghluais mi a dh'Alba nuair a bha mi 2 bhliadhna a dh'aois. Tha mi dà-chànanach anns a' Ghàidhlig agus Arabic. دالي، صليت الصبح؟ كمان شوية، بس أخلص الأكل. ماشي. Tha feum aig Muslamaich ùrnaigh a dhèanamh còig tursan gach latha. 'S e am fear sa mhadainn am fear as giorra. Tha mi a' falbh an-dràsta. Tha tòrr dhaoine a' smaoineachadh nach buin Muslamaich ann an Alba. Chan eil fàilte romhat an seo, thalla air ais dhan dùthaich agad fhèin. Seo mo dhùthaich, Alba. Bidh daoine a' toirt breith orm a rèir mo choltais agus mo chraiceann. Chan eil mi air tuigsinn carson a tha sin air tachairt. Aig deireadh an latha, tha sinn uile an aon rud, nach eil? Dè? Dè an rud air do cheann? Tha thu a' coimhead cho neònach. Mura h-eil thu airson 's gum faic daoine d' fhalt, carson nach geàrr thu dheth e? Carson a tha daoine cho suarach? Chan eil mi a' dèanamh dad nan aghaidh. Chan eil daoine a' tuigsinn mo chreideamh. Chan eil iad airson tuigsinn gun urrainn do chuideigin a bhith diofraichte bhuapasan. Carson a tha thu a' coimhead mar sin? A bheil thu fo ghruaim? 'S urrainn dhut an sgarfaichean sin a chur dheth. Tha aithris an ceàrr. Tha mi ceart gu leòr. A bheil thu cinnteach? Nach eil thu ag iarraidh a bhith mar a h-uile duine eile? Gu mì-fhortanach, tha daoine ann an Alba air fàs nas aineolaiche bhon an t-àm a ràinig mi fhèin is mo theaghlach. Fhuair iad beachdan diofraichte agus ged a tha beachdan saor cudromach, chan eil feum a bhith mì-mhodhail. Tha gràin-cinnidh nas motha na bha e riamh. Thairis air na bliadhnaichean tha daoine air atharrachadh. Tha barrachd ann na mi fhèin is mo chreideamh. Tha a h-uile duine diofraichte. Duine a tha pàirt den choimhearsnachd LGBT. Duine le aodach diofraichte. Duine a tha a' seachnadh feòil. Chan eil daoine cho tuigseach 's a bhios sinn ag iarraidh. Oir tha iad aineolach. Ma tha iad aineolach, cuidichidh mi iad.